I'm so grateful to be here to share the word. O fia lava ia nei e whaasoi nātu le whiawa le tua ia te auto uma. The Lord give us O te whamoemoema te talo, o le awai mai le tua au tātou whaasoina ia lana fionga. O te whiwhaitau wina ia se soa whaitau mai le fionga pa ia le tua. I te tusia mō mōri ane, au no mata au koe lua, au no whai pasfumara lima i au whai pasfumara fitu. Au atu te mana nao i le Lalolagi, po mea o iai i le Lalolagi. Pe a whai e manao se tasi i le Lalolagi, e reo ia te ia le lofo i le tamaha. A wao mea umalawa o i le Lalolagi, o le tui le nao o le tino, ma le tui le nao o mata, ma le whaadia lia o le nei o langa, e le mai le tamaha lea, ai mai le Lalolagi. O le ambawai atu fo'i le Lalolagi a tō malona tuina nau. Au le whai le whinangalo le tua e tū mau lea e whapawau. Sio tātou te talo. Lo mātou tomai o le langi. O mātou fia lawa ina o mātou iai i le nei aso. Le di ie mātou te talo ina ie whamawalalo ina o mātou loto. Fo i mai le loto le lei na ia mawhaiono mātou talia ina ai lau upo. Ina ia mātou whaatino ina ma tuwha ina atu. Whaamambole whaamanuia i lātou o lo so tae mai mātou i rongo le nei te whailangi. Tau ina ia whaamanuia ia i lātou. Whaamanuia mai fo i mo i mātou. Au mātou whaasoa ina lau upo. Mono fuafa Yesu. Amen. O te manatu e awe ia te oe i tua i le tusi e whaamasino. O te manatu e tala noa pupu atu lava e whatatau i le tala i a Samasoni. Pe au whai atu o Samasoni. O te iloa o nisi o tātou. O tātou iloa o Samasoni o ia o le tangata mā losi. Po ia fo i o le tangata sa whaumatia ina tangata Filistia. Ia po ia fo i lea o le hali i sa whaipoipo atu ia tālila. Ai o te mena o e whaitau atu ia nisi o whaitau ia o lo ia i nei. Ai o te whia whaitau wina ia le mata upo e sfuma le tolu. O le tusia whamasino. Whamasino mata upo e sfuma le tolu. E a mata mai i le whai upo mua mua. Ua toi ame o le anga, whanaunga Israelu i lumo i Jehova. O na tuina atu lea o la toa i Jehova i limo Filistia i tausanga e whanga fulu. O le tasi tangata o soa raa i le itu ai ngō tanu. O ma nolo na ingoa. Sa pāla nā wā o le whanau lava. Ki o tatu tauwhi mai i le whai upu le lua. O tatu wa ai i nei.
o le whananga Israelo ua latou whaia fo i le leanga i le tira whanga le atua i le whase folu tausanga i le whai poe tolu ua whaade mai le angelo a Jehova i le whawhine ua whai mai ia te ia whauta mai o oe pā e te lei whanau o le a e tō ma e whanau se tamatane mai le whai upoe wha o le nei ia e whaai tete nei e inu waina po se awa awa fo i te aise me leanga awa whauta o le a tō oe e te whanau fo i se tamatane e leo o te tawhi lona ulu awa e whaia le tama mana seri i le atua e afua mai ina whanau o ia fo'i e afua mai o na whaola ia Israelu ai lima o Filistia ki o tātou tāwhi mai i mai lo tātou whaitaunga ua o tātou whaitauina ia whai upune o manoa e iai lona toa lua o lona ingoa e le o ta ua mai le tuspa ia ai o ia e pā e le whanau e le mawhai o ia tau aveina e le whaia sana whanau o le angelo o le atua na whailoa mai le whawhine ma tau atu ia te ia o le ai lana tamatane ki o tātou whaalongo i le upo le angelo na tau atu ia te ia o le ai lana tamatane na whape atu le angelo ia te ia ia e whae tete ne ia inu waina po se awa awa fo ia te aise mea leanga o le ale wingo le whamutalanga e le aise waina e le aise awa ma losi e le aia fo ise mea leanga i le whai upo e lima whai mai o le ato oe e te whanau fo ise tamatane e le o te tafi i lona ulu awa e whaia le tama mana seri i le atua i le ngangana e peru le whaaliwina o le upu na seri o lono winga e patino i le atua pea whasolo tātou whaitau mai le whai upo e ono a ngai lalo o nā lo atu leo o whawhine wa tau atu ai i lana tane o lo whapea nā luane ia te au le tangata o le atua o lona tino mai ua pei o le tino o le angelo o le atua e matua matautia lava o te lei fesili ia te ia pe mai fea o ia na ia le tau mai fo ia te au lona ingoa na ia fai mai ia te au whauta o le ato oe e te whanau fo'i le tamatane o le nei awa e te inu waina po se awa awa fo'i e te aise me leanga awa e whaia le tama mana seri i le atua e afua mai ina whanau e o i le aso o lona oti o le tusi mua sa tātou whaitauina i le momoni Ioane au lona mata upo lua whai upospun ma le lima e o whai upospun ma le fitu o lo whai mai awa tau te manana o i le Lalolagi po mea o iai i le Lalolagi o lo fina ngano le tua ina ia vavai ese i tātou mai i le Lalolagi ina ia avea i tātou mana seri i fofonga o le atua ai a tātou toi fo i mai le tuse wha masino e sunu tolu o rono whai ipoe valu o whaitau wina e whapea o na whaatonga atu lea o manoa ia Jehova o whapea o te ai oi le li ie o le tangata o le atua e awina mai se i toi maliu mai o ia ia te ima ua ma whaali mai se mea ma te whaia i le tama o le awhanau mai o whaafonga mai le atua i le upua manoa o toi alu atu le angelu a le atua i le whawhine a o nofo o ia i le whanua a o manoa lana tane sa le iai mai ia o lo ota ua mai i o le angelo le atua
na whaali mai i le whawhine. E le sau i le tane na sau i le whawhine. Na ia avatu whatonunga i le whawhine. Na ia avatu foi i whamatalanga i le whawhine. Ma whape atu ia te ia o le a whanau e ia se tamatane. Pe atato whaitau a ngā i lalo i le whai upo se fulu, a ngā i atu i whai upo i lalo i fo. O lo ta uai i le whai upo se fulu lima, na a mata o na fesili ai ma noa i le angelu. Pe a wha solo atu i whai upo se fulu le ono, ma le whai upo se fulu le fitu. Na ia fesili ai i le ingoa o le angelu o le li. O le ale whetalainga ale angelu o le li ia te ia. O le ale mea e te whesiri mai ai i lo ingoa. A wā e siri ese ia. O le angelu o le tua na ia whetalai mai. Ai se amea wo e whesiri ai lo ingoa. O lo tato maua e fo i o manoa sa ia whaia i osi ngā taulanga ma tui nā atu taulanga ofo i le atua. I le whai upo i ruas pumalwha, o loo ta ua ai, o na whanau mai lea o le whawhine o le tamatane. O whai ngō ia te o Samasoni. O tupu le tama. O whamanuia foi o ia i Ova. O amata o na whangai tia o ia e le ngango i Ova. I maana i tanu, i le vau soraa, ma e se taola. Sa whamanuia le atua i a Samasoni, a o ia tupu ai. Ai i le mata upo e sfuma le wha, a o lona whai upo mua. O i na amata o na talanoa ai, e whatatau i a Samasoni. Ua whapea mai, ua aluifo Samasoni, i time nata. O na iloa i leo le whawhine i time nata. O le whawhine o Filistia. O na arua ele o ia. Ma tau atu ai i lona tamaa ma lona tina. O whai atu. O au i loa le whawhine i time nata. O le whawhine o Filistia. O le nei. Ia oru au mai. O ia e whai maa wara. O le alme o whai mai ai Samasoni, ia au mai o ia e whai maa wawā. O le ale tali alona tamā malona tina ia te ia. Whai upo e tolu, o na whai mai lea o lona tamā malona tina ia te ia. Ele ai e se whawhine ia whawhine o uso, malo nuu uma, ina ua e alu e whai ia wā, i Filisitia, e le peritomeina. O le ala le tali a Samasoni. Ia au mai lea maa au. Awa e le lei lava ia i lo manatu. O le a. Au mai maa au. Awa e le lei lava ia i lo manatu. E fieni taimi tato te whai ai, lea lava anga sala e tasi. Tato te o lea i lea tua, au mai mo au le mea lea. Ia e fua ima ia tau le mea lea. Awa e wha fia ai ia tau. O te fia iai. O te manao iai. A wha mai le mo mori o ane ma tau poe lua o lulu poe sifuma le lima. Awa nei o tato walolofa i Lalolagi po o mea o iai le Lalolagi. O tato walolofa i mea o le Lalolagi po o tato walolofa i lo tato tamau le langi. O whaalu e lo tatou taimi, tatou te tepa e ai i le atua, tepa e ai i le langi. Po whaalu ino lo tatou taimi, tatou te wawa ai i mea o losi o mia ai tatou le Lalolagi nei. O whaawau ina e lo tatou vesili. O te fia i le mea lea. O te manao i le mea lea. O niso taimi tatou te angasala ai i le wainga o mata. Na fofo ina i tātou ele atua. Na ia fofo ina fo i o tātou mata. I ona fōringa ese. Ia mōna lafu poa ese. Ato mōna lanu ese.
le lanu moana, le lanu mea mata, le lanu ena. Ia po so se lanu lava e te mafawhawina o loo iai. O se whainga e mata ngofie. Ai o le telo e taimi, e iai nisi po i taimi, e tātou te anga sala ai i o tātou mata, i mea tātou te waai iai, ma tō sina iai lau waai, ma mata o na whaafifia ina ai o tātou tangata. O te mana o ine le liu lau tusu pa ia, i te tusia lua le koronito, au lono mata upo e ono, au lono wha ipo sifuma le whaa. Aua tu te amu wha lenga tasi, mai e le tali tono. Aua pe wha pe whea o na wha tasi o le amio tono, ma le amio le anga. Pe wha pe whea fōi o na mafuta o le malama lama ma le pauri ori. O i o lo ta uina mai iai, iai tātou e lo tātou atua. E le ta tau no tātou amu wha lenga tasi, mai e le tali tono. O tātou amo whaalenga tasi ea ma le Lalolagi, po o tātou amo whaalenga tasi ma le atua. I le ia kopo ma ta upe whao no wha upe wha. O tau tāne mululu ai, ma whawhine mululu ai. Tau te leilo ea o le se whaua ai ma le Lalolagi, o le ita le i le atua. O le nei o se fio wō ma le Lalolagi. Ua avea o ia maita i le atua. Ea. O ai lava e whaawō le Lalolagi. E avea o ia mawhidi o le atua. O tātou whirwhiri ea. O tātou whirwhiri ea i te whirwhiringa sao. I le taimina nei. Tātou te manao ea avea i tātou. Ma vaenga o tangata o le atua. Nia usoe. O tātou whirwhiri i o tātou iai le Lalolagi. O lo o mai e le nganga o wanoanga. O so o ke viso e te tau na wawai ese mai la tau mai le angasala. I le faith I live by, i to lau ruse lau tōs kumal wha. O so o ke viso e te tau o na wawai ese ina i la tau lava mai tangata angasala. I te whiriwhiri e ina o lātou sosaiete, pe a whai lea e iai, pe a whai lea e iai se awanoa e whai ai se mea le lei mo i lātou. E le te tau o na tātou whaasua lua i whiriwhiringa, e le te ena ina leo se mafutanga ma i lātou, o e na whaonga ina se una inga e taitai ese ai i tātou mai le atua. Ao tātou te talo. Aua foi e te taita ina i mātou i whaososonga. E ta tau na tātou alo ese mai whaososonga i le mamao e mawhai o na ngata mai ai. I le tuse ia kopo mta upu mamuofa i pasoma le tolu. A whaososoina se tasi. A whaososoina se tasi. Aua nei whapea. Aua e iai si taimi. A whaososoina i tātou, o tātou tu o ia le atua mo tātou whapea. A tonu o fufuanga le atua mo ao. Tau whaia se me leanga i Lalolagi nei, o lono winga. O ia ingo mea uma tātou te whaia, o le angasala lea. A tātou whapea lea, o, a tonu o le fufuanga le atua, le ai. Whai mai le tusia, ia kopo ma tāpu mamua whai pasuma le tolu. A whaososoina se tasi. Au le whapea, o whaososoina o mai le atua. A wae le mawhai o na whaososoina o le atua i me le anga. E le whaososo atu fōi o ia i se tasi. E tofo e le atua lana whanau oe ua ia alu whaiai. E tausia oe e le atua. I le tusia lua le petero mata mua ono foi pai fa ono o lea ua ia folofolaina mai ai o mea sili ese lava male au ngā ina ia tofusia whaatasi ai outou i le amio atua ina ua sosola ese outou i le amio leanga o i le Lalolagi i le tuina nau o tātou sosola ese ea mai le Lalolagi po o tātou o whaatasi pea
manonofo i le lalolagi. O lo tātou fia ea malolofa i mea o lo iai le lalolagi lenei. O tātou whanau ma taula'i atu i ai Iesu. O tātou moni ea o ni nā seri mo le atua. O tātou wawai ese ea mai le lalolagi. O lo tātou whaatasi pea ma le lalolagi. I le tusi o le Christ Object Lessons le tu lau e tau se lau se fulu ma le wha. O lo ta uai o le mea moni e te tau ona tuto ina i le loto. O le pūlea ina leo le mawhauwhau ma pūlea fianga o langona. O le tangata atoa e te tau ona whailonga ina i upu whaalelangi. O iota ma matai tusi taitasi o le fionga le atua. E te tau ona au maia o ni whainga i aso taitasi. O le a vea oe ma se e mawaina le natura pa ia. O le a o ngā tusa ma le tūlanga mawa e o le ami o tonu o le atua. O lana tūla fono pa ia lea. O le tūla fono le nei. E fuaina ai e le atua ami o ngā tangata. O le suenga le nei o winga tau le leia i le whaamasinonga. O toi whetu na i ea la tātou wa ai i ake riso. O tātou alofa ea e sili ia Iesu nai lo o mea o le nei lalolagi. I le tusia Roma me tāpas fumere dua fo e upu e lua. Aua fo i tau te amio whaatasi ma le nei lalolagi. Ai pei tai ia lili wina i le toi fuata ina o utau loto. Ina ia utau sue pe se ale fina ngalo o le atua o mea ua le lei ma le malie ma le ato atoa. I mea uma tātou te whaia i le lalolagi nei. O mea e te tau o na malie ma le lei ma ato atoa i le fina ngalo o le atua. E te tau o na taliaina i ona fofonga. E te tau o na avea o le tātou fesili lea. Pe a tātou vetaiai ma mea o le lalolagi nei. Tātou te fesili pe watalia e le atua le mea nei. Whaamata e talia i nei fofonga Iova le mea nei. E te tau o na fesili ngia ia le fesili i o tātou volanga. Whai mai maa reko i le tusia maa reko me ta upo e valu halono whai patolu su funu ma le 5. Awa aise fia whasaunga le muina lona ola e mau ai ia te ia. A o le wha mau lona ola ona oa ma le tale le lei e whasauina e ia. I le whai upo tolu su funu ma le 5 se a foi se mea e avatu e le tangata e tongi ola ai lona ola. Awa aise maa ia te au ma upu le nei tupulanga mululurua ma le angasala. E maa fo le atali o le tangata ia te ia. Pe a sau o ia whaatasi mana a ngerupa ia i le mamalu o lona tama. O tātou whaia e le whidangala moni o le atua. O tātou whaia ea ni mea tusa ma le silafanga a le atua. I le tusi o le Christ Object Lessons. I le tu lau tose lau fitu tolu, le tose lau fitu wha. O tausanga umalava e whaitau miliona nganga o tangata e ulu atu i le whaavavau. E le i lapata ia, mai le whaolaina. Ua mawai aso, vai aso, ma masina. E tasi le aso, tasi le vai aso, i titi fo i le tasi le masina, e whai ai le tātou ngaruenga. Ia tuu i se fua e tasi Iesu. O lona winga, o oa e whaavavau, o le ola, upu moni, o le langi, ma le oli o ke riso, o tongi o laina. Ia tu i to tono o le isi, fua, whaatosi nanga uma e mawhai o na ofo ina mai e le lalolagi. O fua, mole o langa nei ma le whaavavau. Au e puno wa i pea, na feta laike riso.
Se alea o ngā i le tangata pe a whai na te maua le lalolagi uma a mau ai lona ola. O le fesili la, o tātou wawai ese mai ea mai i le nei lalolagi. O tātou ea o nā seri mo le atua. A whai o tātou whaia o lono winga i tātou na waaia i o tātou wa mionga. Te mana o e whaitau i a soa whaitau monu muru nei o te olenga atu i nei e mai tawina i le whaitawina o le tusia mai reko ma ta upu e walu a lono whaipatou sfuma le wha. Ai se fia munu muru mai i a te au a wane i usu stai o ia i a te ia a ia ave ia lona sa tauro i le mulu mai ai i a te au. O loo iei pēr le wanoa ai awane i whatuai o loo ofo ina mai ke viso ina ia tau ave lau sa tauro i le mulu atua i a te ia. O le taimile nei e le tauno tato mulu ai i a Yesu a o le ituai lo tato mulu atu i a te ia. Ia whamanuia mai le atua i a i tatou ma ia fesoswani mai a i tatou ini o tatou malama atili e whatatau i a te ia. A i o tatou sauni e wawai ese mai i le nei lalolagi ma mea o loo ia i le lalolagi. Awa pe a fio mai ke riso i le mamalu o ao o le a ia taliaina i tatou. O hou whanaunaunga ia mana o te talo. Amen. Sia tatou te talo. Lo mātou tamai o le langi, mātou te whaftai tele mō lau upu. Tai tele i lo wanganga pa ia na e awina mai. Tau ina ia e whalau tele ina le nei upu i o mātou mawhau. Ina ia awani o na mātou walolofa i le lalolagi. A ia sile lo mātou walolofa i a te oe. Ia e fiso swani mai a i mātou. Fo i mai le loto mo lalo. Ave ese ina le manatu whaapito i a i mātou. Ma mawhauwhonga uma o loo iai o mātou loto. Whaafowina o mātou manganga. Whaamaina i mātou uma. Whaamon mo le whaatasi mai a i mātou. Whaatasi hai lātou e o loo mai mo mai. Whaatasi hai lātou e o loo mai mo mai o loo. Whengai ma mawhatianga o leo langan nei. O e sira fia i lātou. Whaamon mo le whaatasi mai i mātou. Whaamalusia i mātou. Pisoswania i mātou i neo hawe i mātou. O so o lawa fiu mātou tungunu muli lawa fiu ai leo lalolagi nei. Atai tele le tua i lo whaafonga o mātou te talo. Whaamon mo le talia mai i mātou. O no tua whapelo Yesu o mātou o ne mawala au tuai. Amen.